Cha·ja cha·ja ex nang·ni biakode cha·ja. Angko mitcha mitingoba anga mande namja. Okamoba i·angjawa nang·ni bia dal·ja. Nang·ni burade angna baten silja. Indakeming ripengrang na·song video-ni clip-ode nikahakonba mo, bilongen ga·suahaba mo, anga an·tangde bilongen ga·sue nikaha. Indakeming ripengrang na·song jerangan ia video-ko nikkuja, bisong full video-ko upload ka·aha. Na·song re·ange nina gita man·gen, anga description-o link-ko on·aha. An·ching dakgipa manderangna bilongen dakchakna nangchongmota, ra·dona nangchongmota mo. Aro uamangni dondikgija bimchipe gitrangko tariangako nikna gita an·ching uamangna dakchakaniko mesoke motivate-ko on·a mo.